Dragopantemin, burung jantan memiliki bulu yang sangat berwarna-warni, sementara betina memiliki pola yang lebih lembut. Jantan menampilkan bulu berwarna merah menyala dengan bintik-bintik putih, wajah biru cerah, dan tanduk yang dapat mengembang saat pacaran. Mereka juga memiliki pial tenggorokan yang mencolok. Betina memiliki bulu berwarna coklat, keabu-abuan dengan pola garis-garis dan bintik-bintik hitam dan putih yang berfungsi sebagai kamuflase. Habitat spesies burung pegar berukuran sedang ini biasanya ditemukan di hutan pegunungan di wilayah tertentu di Asia, termasuk Tiongkok Tengah dan Myanmar Utara,